Helo, mae Alyssia ydw i, a fi'n gweithio mewn Meithrinfeydd Cwtsh yn Llynedd ni, a fi'n cael glynydd ysgol goedwig. Os ti'n moyn dysgu Gymraeg, mae cwrs Camau yn starting point amazing i wneud, achos mae tailor-made am ti, so ti'n gallu dewis beth ti'n moyn dysgu a mae'n helpu ti gyda geiriau ti'n iwso yn y swydd ti. Mae Alyssia wedi bod yn dysgu Cymraeg gyda ni yn y Meithrinfa ac wedi cael effaith gadarnhaol iawn ar y plant, y cydweithwyr a hefyd rhieni y plant. Wrth i nhw gweld Alyssia dysgu'r iaith, mae'r rhieni hefyd wedi gweld pwysigrwydd iaith Gymraeg ac moyn dysgu'r iaith ei hunan. Mae'r Meithrinfeydd Cwtsh yn golygu i byd i fi achos heb Cwtsh a gwenlliannau an i gadael fi'n amser i mynd mas mewn amser gwaith i dysgu Gymraeg, sy'n siŵr os fi'n gallu siarad Gymraeg fe fi'n gallu. A fi'n meddwl mae'n pwysig achos fi wedi teimlo supported i wneud e, fi'n teimlo mae'n iawn i wneud mistakes, mae'n iawn i gofyn am helpu, and bob amser fi'n cael cwestiwn, mae dim cwestiwn roi fach, dim cwestiwn roi fawr, mae'n hapus i helpu, a fi'n meddwl mae'n hwnna'n pwysig achos os ti'n gwybod rhywun i helpu ti, gallu helpu ti, ti'n gallu teimlo mor hyderus i wneud pethau. Gallu ddim diolch gan y gwelliant digon achos heb nhw fi'n ddim yn siarad Gymraeg. Fi wedi defnyddio Gymraeg bob dydd nawr achos fi'n iwso fe yn gwaith a fi'n iwso fe adre gyda plant fi achos mae plant fi mewn ysgol Gymraeg. Fi'n defnyddio Gymraeg yn y drefyd achos fi'n hoffi mynd mewn i siopau achos lot o siopau fan hyn i siarad Gymraeg. Fi'n meddwl mae pobl angen dysgu Gymraeg neu os mae moyn dysgu Gymraeg wneud e achos mae'n agor lot o drws gwahanol am ti. Fi'n meddwl mae'n pwysig i cario ymlaen i Iaith Gymru. Ers fi wedi dysgu Gymraeg, fi'n teimlo mae wedi helpu fi achos fi wedi gwaith mewn Meithrinfeydd Gymraeg, so fi'n iwso Gymraeg bob dydd mewn gwaith a fi'n teimlo mor hyderus i siarad Gymraeg gyda pobl. A pryd fi'n cysgu Molyn Sami wrth ysgol, mae lot o rheini fyna i siarad Gymraeg a nawr fi'n nabod beth mae'n dweud. A fi'n hoffi helpu Molyn Sami gyda gwaith gatre a mae cael llyfr i dechrau dysgu darllen a mae popeth yn Gymraeg gyda plant fi, so yn nais i helpu nhw i darllen a deall beth mae'n darllen fyd. Ni wedi defnyddio lot o camau dros y blynyddoedd diwetha. Alyssia wedi mynd trwyddo yr elfennau gwahanol ac wedi mynychu Ffein yn Gogledd Cymru. Ac mae'r staff i gyd wedi wneud y cwrs haen uwch hefyd. Llongyfeithiadau i ti, Alyssia, yn ennill Dysgwr y Flwyddyn yn Gofrestru Meithrin eleni. Diolch yn fawr iawn i ti. Tri monkey bach a neidio lan y lan.